Shalom, lima pulung Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, kataken kami mejuah-juah lebe man banta kerina. Tunduhken lebe cilemna si manista i bas paksa si enda. Jadi, i bas wari si sendah, jumpa ka kita i bas PJJ online-ta, meskipun i bas paksa enda langa kita banci pulung bagi biasana, tapi enda labo mengurangi sukacitata untuk memuji Tuhan. Jadi, sebelum simulai PJJ-ta i bas wari si sendah, mari sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda, i ja da Bapa, i bas paksa enda kami, ate kami kerina perpulungen ni Tuhan, ngelakoken PJJ kami i bas paksa enda. Meskipun Tuhan, kami ngelakoken PJJ kami la bagi semalna kami ngelakokensa, tapi kami yakin dan percaya, meskipun kami secara online melakukan PJJ kami i bas paksa enda, gelar Tuhan tetap kami junjung tinggi. Bapa kami yang di sorga, i jenda pe Tuhan, ertoto kami nandangi kemahenNdu pandita kami si enggo ersikap, Kam dage si ngajari ia Tuhan, turunkan kuasa Roh Kudus Tuhan terhadap dia, segelahna kai pe ikatakenna enda sentudu ras peraten Tuhan saja. Enda me sembah toto kami Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Sope lenga sibenaken PJJ-ta i bas wari si sendah. Sipuji Tuhan, sipenangki puji-pujinta man Tuhan, rende kita i bas lagu pujianta, Adalah Sukacita di Hatiku. Sambil kita bertepuk tangan kerina. Adalah sukacita di hatiku, di hatiku, di hatiku adalah sukacita di hatiku. Diberikan Tuhanku, aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalam diriku. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan ada di dalamku. Sulit lagu enda sekali nari. Sukacita di hatiku, di hatiku adalah sukacita di hatiku. Diberikan Tuhanku, aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalam diriku. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Oke, uga kerina kita perpulungen ni Tuhan, tetap denga kita bersukacita, tetap denga ari, tetap denga kita bersukacita i bas memuji dan memuliakan nama Tuhan, sipuji ka Tuhan. Rende kita i bas lagu pujianta, Terima Sukacita dari Surga. Mari situnjukkan sukacita kita memuji Tuhan. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. sukacita surga. Itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku. Takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagi-Mu. Sukacita surga nyata penuhiku. Terpuji gelar Tuhan, enggo sope nge puji-pujinta man Tuhan i bas paksa enda, dage sope langa kita bengket ku bas megiken firman Tuhan i bas paksa enda, sipuji ka lebe Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 295, siendeken kari ayat 1 ras peduaken. Kitab Ende-enden nomor 295. Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Ope lenga kita megiken kerna Kata Dibata i bas berngi wari enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu i bas jam berngi wari enda, Tuhan, kuasandu si mbelin si mahanca kami tetap semangat, kami tetap bersukacita i bas kami banci mengikuti perpulungen jabu-jabu kami i bas rumah kami sekalak-sekalak. Enggo ipenangki kami pujin kami nandangi Tuhan, kentisik nari ate kami ndatken kerna Kata Tuhan si jadi pergegeh, si jadi penyemangat, guna banci kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Pakeken kemahenNdu guna nehken kata enda, Bapa, erkuasa Kam Tuhan nandangi ia. I bas Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka pustakata i bas Kuan-kuanen 6, Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh ayat 15. Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh ayat 15 nina bagenda. Kalak jahat dingen kalak si la erguna petkel meritaken berita si la tuhu-tuhu. Sikirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat. I ja pa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Seh jenda katana. Ya, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kerina kita ringan. Me sehat kita? Ya, puji Tuhan, kembali kita berjumpa i bas perpulungen jabu-jabuta, alu semangat yang luar biasa, alu sukacita yang luar biasa, sebab kai? Sebab gegeh Tuhan me si jadi pendalementa. Kekelengen ni Tuhan, sada tema i bas perpulungen jabu-jabuta paksa enda e mekap, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Beritakenlah si tuhu dingen erguna enda jadi sada tema man banta i bas perpulungen jabu-jabu. Si tuhuna adina sinen, janah sipergermetken bahwa kerina kita enda pasti merhat kal kita ras pe setiap orang enda selalu ingin bercerita. Nah, cerita kailah gia. Pasti setiap orang ingin bercerita. Janah pe melala ka pe kita si memang sifatta adalah selalu ingin tahu kerna cerita kalak. Biasa kel e. Tapi puas wari enda kekelengen ni Tuhan kita ngerana, makana uga kin si tuhuna kerna kita erberita bahwa teksta i bas paksa enda ngatakenca makana sistem kita erberita adalah beritakenlah si tuhu-tuhu. Berarti ngatakenca tidak ada dusta di antara kita, nina. Tangkas, terang si kukataken, kenyataan apa yang aku katakan. E me si menjadi bahan oratenta, si menjadi pembelajaran kita i bas paksa enda. Sebab kai kekelengen ni Tuhan? Kai ndai nina i bas ayat 12 bahwa kalak jahat enda petkel meritaken berita si la tuhu nina. Jadi setiap ada rasa hati yang tidak baik, entah pe pikiran yang tidak baik, entah pe suatu niat yang tidak baik, salah sada kekuatan si terjadi nandangi kita adalah kita selalu berusaha untuk memutar pikiran kita, mencari, mencari, mencari skenario baru. Apa yang harus aku katakan, ya, ateta. E makana kalak jahat enda cocok kal jadi sutradara kehidupan, sutradara duniawi. Bagi kai nina lagu, "Dunia ini panggung sandiwara," nina. Panggung sandiwara kehidupan ngatakenca makana dalam kehidupan kita sebenarnya apa yang terjadi itu adalah hasil rekayasa kehidupan. Begitu juga dalam i bas kita mengutarakan sebuah kata, ketika hati kita itu tidak baik, makana pikiran kita akan kembali beroperasi, dia semakin berputar untuk memikirkan apa lagi ya yang harus aku buat, gelahna meriah kal kegeluhen enda. E si tuhuna pemikiran kalak jahat. Adina kalak si ia berpikir jahat, makana dia lalap berpikir makana kai nari nge berita, makana heboh kal. Kai nari nge kubahan status, makana melala kalak si ngkomen aku. Kai nari nge si kubahan, cerita-ceritaku, segelahna banci gempar kal doni enda. Adina lit kalak si rukur si bage rupana, dia termasuk adalah orang yang jahat, nina ndai i bas ayat 12. Sebab kalak si jahat enda, ia lalap kal ersura-sura, pet kal ia meritaken berita si la tuhu. E makana kekelengen ni Tuhan, kembali kita harus lebih merubah diri kita. Ola kita seri bagi kalak jahat. Ola kita memiliki fikiran-fikiran yang tidak baik. Seh makana fikiran yang tidak baik itu membawa diri kita untuk menjadi sutradara yang sangat tidak baik. Seh makana kai pe enggo jadi berita hoaks nina genduari. Kai pe lit, adina lit sada berita, isungkun saja man nande si anu ah nina. Sebab kai, ia kai pe banci lit kena, si la lit e pe banci lit kena. I bas ayat 13, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Kalak si bage rupana banyak cara yang bisa dia lakukan, segelahna terbaba kalak si deban. E makana kalak jahat enda seri bagi magnet. Tarekna ku ja, ralo ka, tarekna ku jenda, ralo ka, tarekna ku ja, ralo ka. E makana ersada arihna guna meritaken berita si la tuhu. Tapi kai nina i bas ayat 14 ndai nina, alu taki pacikna pe ibahanna rencana jahat, i ja pe banna me perubaten. Itu adalah sifat orang jahat. Ise meritaken si enda ndai, nande si anu, nina. Setiap enggo tergelar, terbelas gelar nande si a ndai, pasti kin turah perubaten. Sebab kai? Si la lit e pe lit ia je. Lalah lit ka si bage rupana i bas kita. Mbiar kalak cerita ras kita. Sebab adi cerita kalak ras kita, enggo sitambah-tambahi ku ja. Kalak ndai cerita tentang dirina soal si A, kita enggo cerita, "Nande si anu ndai cerita ras aku lah, A B nina. Nande si anu ndai cerita lah, A B C nina." Semakin banyak, semakin banyak, dan semakin banyak kai si isehken kita, si isehken kalak jahat enda. Tapi mari sinen i bas ayat 15. Tapi erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Ayat 15 nuduhken makana situhuna kehidupan kalak jahat, kehidupan kalak si rusur meritaken berita si la mehuli, kegeluhen kalak si rusur meritaken berita-berita hoak, kai nina, akan selalu terjadi permasalahan dalam dirinya. Rempet reh cilaka nandangi ia. Seh makana kai nina kalak, "E ina nande si pergosip ndai," nina. "E ina me bapa si pergosip ndai." Enggo seh me padanna, enggo seh me kai si terjadi nandangi ia, erkiteken kai buah arah pengeranana. Sebab kai? Kalak si melala kal taki pacik i bas ia, si kai pe melala skenario i bas ia, kai nari nge kubahan alasan, kai nari nge kubahan alasan nina, ngasa ndigan pe labo tenang ukurna. Sebab kai? Seri bagi kalak si ia, enda contoh enda, lit sekalak si ia rutang, rutang ia nandangi sekalak pernanden, e makana reh nina si ngelegi utang enda, reh ia ku rumahna. "Rumah kam nande si anu," nina, "siban sajalah nande Tongat gelarna." "Oh, nande Tongat, nande Tongat, rumah nge kam," nina. Cubuni ia arah belakang. "La rumah mama," nina anakna. E makana reh ka nina. Pagina ka, "Rumah kam nande si anu." Giam ka ia arah belakang. Sekali nembas, erkiteken lalap kal, engkai maka lalap kal la rumah, engkai maka lalap kal la rumah, melala kal alasanna ibahanna man anakna, ate si ngelegi sen ndai. E makana senembas arah depan anakna ngelebuh, ia arah belakang. Suruhna anakna nggedor depan nari. Ketokna. "Bi, rumah kam?" nina anakna lah rumah nari. "Enta dagena senna, Mama," nina. Manjar-anjar ia kiam arah belakang, manjar-anjar ia cereno arah belakang. Cebuni me si mindo sen ndai, senggetkenna, senggetina ia. "Kuja kam enda nande tongat?" nina. Miskakken ia mbulak je sengget ia. Sebab kai? Dia selalu berusaha untuk memberikan taki pacik, mbelang gedang kal cara pikirna guna erbahanca si la sikap. Tapi i bas berngi wari enda kekelengen ni Tuhan, kita harus meritaken si tuhu dingen erguna. Kita melihat bagaimana IT si genduari, Facebook, enggo rata kita pernanden, perbapan, malahan bulang-bulang ras nini-nini pe, enggo rata-rata kita memiliki Facebook. Berita apa yang ingin kita sampaikan? Apakah kita meritaken berita si la tuhu, seh makana turah pinakit kalak? Contohna, lit kereta, pernah terjadi sekali bagenda. Mbulak, ibulakkenna kereta temanna. Ibulakkenna kereta temanna fotona, e makana reh nina, e makana manjar-anjar nak, uga enggo nanamna, nina bas statusna ndai. E makana keluarga si meteh sepeda motor ndai enggo mbiar, sebab akapna kin ndabuh anakna ndai, jongkang anakna ndai. E makana enggo siteleponen kerina, enggo siteleponen kerina, "Uga kam nakku, kuidah ndai bas Facebook, jongkang kam ue, bagenda ue," nina. "Lang, Mamak," nina. Sebab kai? Temanna ndai si meritaken berita bas postingan ndai, la sikap riah-riahna nge. Banna jongkang mbulak keretana, banna statusna bagah ndai. Padahal ndai enggo jadi kebiaren, enggo turah pinakit nandangi keluarga. La sikap, la pas, la cocok. Bage ka pe kita. E makana i bas si enda, khususna dalam situasi COVID enda pe, marilah tuhu-tuhu kita megermat. Marilah tuhu-tuhu kita meritaken berita si tuhu-tuhu. Ola kita meritaken berita si la pas, si pebiar-biar temanta. Lit jah COVID ninta. Adina bagenda ibahan, turah pinakit ninta. Biarkanlah ise kin memang si tuhu-tuhu berkompeten i bas meritaken berita e, e saja si meritakenca. Kita cukup menjaga diri kita. Jadilah kita perberita si sikap. Uga perberita si sikap, kita meritaken si tuhu dingen erguna. Banyak contohnya. Genduari adina i bas masa COVID enda, mari siberitaken uga cara erbahan donat. Me bage. Si tuhu. Uga cara erbahan segelahna lit tanaman-tanaman di halaman. Ersikapna, erguna nandangi kalak. Tapi ola ka kita erbahan status-status si la erguna, si erbahanca dongkel ukur kalak natap-natap status kita. E makana i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan, marilah kita erlajar arah kai si kataken kuan-kuanen. Tidak ada gunanya ketika kita melontarkan kata-kata yang tidak baik. Tidak ada gunanya ketika kita melontarkan berita-berita yang tidak baik. Erbahanca segat ate kalak kita, erbahanca la senang ate kalak kita, erbahanca ikutuk-kutuk kalak kita. Tapi ketika kita mereken status yang baik, status yang bermanfaat, lalap kalak nungkun man banta. "O nande si anu, ndigan ka lit bayamndu?" nina e. "O nande si anu, ndigan ka lit jagung manisndu?" nina e. Bermanfaat man kalak. Sebab kai? Postingan kita, enda lit jagung manis, siapa mau? O teman, enda lit lele, siapa yang mau? O teman, enda aku lit bibit Cina, siapa yang mau? Erguna. Tapi ola ka kita erbahan status-status si erbahanca turah pinakit temanta. E makana arah si enda kekelengen ni Tuhan, mari tetap sipakeken kata Tuhan i bas kegeluhenta. Sebab kai? Ketika kita menjadi orang jahat, si lalap petkel kita ngelakoken erbahanca perkara-perkara si la mehuli, kalak pe la sikap, kita pe la sikap kegeluhenta. Tapi ketika kita mampu meritaken berita si tuhu dingen erguna, kita pe malem ateta, kita jadi berkat nandangi orang lain, ras kalak pe malem atena i bas ngenen ras pe ngaloken kerina berita si isehken kita. Terpuji gelar Tuhan arah kata enda. Ertoto kita. Bujur ikataken kami nandangi Kam Tuhan kerna kata si isehkenNdu man kami. Ajari dingen pakeken Bapa, makana kami tuhu-tuhu jadi anak Tuhan si mampu mereken berita si mehuli arah kerina kegeluhen kami. Bahanlah Tuhan kai si isehken kami arah pengerana kami, arah berita si isehken kami, enda tuhu-tuhu maba kejuah-juahen nandangi kalak si deban. Ola min arah pengerana kami erbahanca lit sada perubaten, ola min arah berita si isehken kami turah pinakit, tapi bahanlah Tuhan, arah kai si iberitaken kami enda nambahi kemalemen ate nandangi kerina anak-anak Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, i bas Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Terpuji gelar Tuhan, enggo sibegiken kata Dibata i bas paksa enda. Dage genduari seh me paksana kita pepulung persembahenta. Dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, siendeken kari ayat 1 ras 2. Kitab Ende-enden nomor 445. Genduari seh me kita paksana i bas doa syafaat ras doa persembahenta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo ipenangkih kami puji-pujin kami man baNdu, Tuhan. Enggo ibegiken kami kataNdu i bas paksa enda arah pandita kami nari. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. BerekenNdu denga kami gegeh ras kengasupen guna kami ngelakoken PJJ kami i bas wari si sendah. Meskipun, Tuhan, kami ngelakoken PJJ kami i bas rumah kami masing-masing denga, tapi enda labo mengurangi sukacita kami untuk memuji ras memuliakan nama Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda, Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu, pasu-pasuNdu dage kataNdu enda, Tuhan, segelahna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep warina. La lupa kami, Tuhan, ertoto nandangi kemahenNdu pandita kami si enggo mabai kami, si enggo beritaken beritaNdu si meriah man kami kerina perpulungen, Tuhan. I bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami nandangi jabu kemahenNdu enda, Kam dage si merekensa ia kesehaten, Bapa, Kam merekensa rejeki si simpar tengah-tengah keluargana, Kam ka dage, Tuhan, si pesehsa sura-sura nandangi ku tengah-tengah keluarga enda, Tuhan. Isehken kami dage keluarga kemahenNdu enda ku tan Tuhan saja. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami nandangi kemahenNdu i bas runggun GBKP Kutambaru enda. I jenda Tuhan nandangi kemahenNdu, pertua diaken, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial kerina, la lupa kami Tuhan, terkhususna nandangi perpulungen i Tuhan i ja pe ringan i bas paksa enda, khususna i bas GBKP Runggun Kutambaru enda. Kam dage Tuhan, kerina tetap si mbereken semangat, Bapa, terkhususna nandangi pelayanen si idahiken kerina serayan Tuhan, ntah pe bage perpulungen i Tuhan. BerekenNdu kerina Tuhan, kami kesehaten bage pe rejeki Tuhan, segelahna arah tingkah laku ras perbuatan bage perkataan kami, teridah kap kami anakNdu si erkemalangen man baNdu saja. La lupa kami Tuhan ertoto i bas paksa enda Tuhan. Tentang virus corona i bas paksa enda tetap si mewabah denga i bas doni kami enda. Kam dage Tuhan tetap si njayamsa kami kerinana, segelahna Tuhan, meskipun virus corona i bas paksa enda tetap lit denga i bas negara kami enda, tapi kami yakin dan percaya, adina Tuhan tetap berkarya i atas kegeluhen kami, enda banci imusnahken Tuhan i bas gelar Tuhan saja. AjariNdu dage kami Tuhan tetap megenggeng i bas masa virus corona enda, segelahna la kami monce, tapi kami tetap erdewasana kami erkiniteken man baNdu saja. Enda me dage sembah toto kami Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji gelar Tuhan, PJJ-ta bas wari si sendah enggo dung. Jadi tetap kita jaga kesehatenta, selamat kita i bas kami nari, tetap kita semangat i bas ndalani wari-warita. Shalom, bujur.